Zoux Ziouv nyei bou fai gorngv zoux Ziouv nyei nouh, mv zeiz zoux zuiz nyei bou fai gorngv zoux zuiz nyei nouh, fai zoux mienv nyei bou fai mienv nyei nouh. Mbuo nyei maengc naaiv maaih i nyungc hnangv oc. Maaih i nyungc hnangv. Da'hnangv mbuo nyei buoz naaic maaih i sung buoz naaiv oc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh nyei nouh. Zoux mienv nyei bou, zoux mienv nyei nouh. Zoux horpc nyei bou, zoux horpc nyei nouh. Zoux zuiz nyei nouh, zoux dorngc nyei nouh. I nyungc hnangv. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux i norm dorngx Ging-Sou oc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 12 yiemc, 10 zaang 23 yiemc, Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc mingh taux 34 yiemc. Zien nor yie oix mbuo doqc taux naaic 34 yiemc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, mbuo zoux Ziouv nyei nouh fai gorngv zoux Ziouv nyei bou, mv zeiz zoux mienv nyei bou fai gorngv zuiz nyei nouh. Mbuo naaic mbuo haih ginv i bung naaic hnangv nor, mbuo buatc Ging-Sou nor yie doqc mbuo mangc jienv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, maaih mienh oix gorngv, haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei, zeiz nyei. Mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Yie haih gorngv haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei, mv baac yie maiv bun haaix nyungc hoic yie zoux nouh. Naaiv Baulo ninh gorngv, maaih mienh gorngv haaix nyungc zoux duqv nyei, ninh gorngv zeiz nyei. Meih haih ginv zoux duqv nyei oc, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc naaic zoux daaih tengx mbuo. Nor mbuo mv duqv zoux daaih haaix nyungc mbuo zoux nor, mbuo benx wuov nyungc nyei nouh. Sorng mbuo zoux weic Tin-Hungh nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo zoux zuiz oc, fai zoux dorngc nor, mbuo benx mienv nyei nouh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 23 yiemc hnangv gorngv, maaih deix mienh gorngv, ninh gorngv naaiv camv gorngv, maaih deix mienh gorngv, da'haiz zanc mbuo haiz nor, maaih mienh gorngv, mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, zeiz nyei. Mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo. Baulo ninh gorngv yiem naaiv Ko^lin^to Sou naaiv ninh gorngv i nzunc oc, maaih nzunc yiem 6 zaang 12 yiemc, maaih nzunc yiem 10 zaang 23 ninh gorngv, maaih mienh gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux duqv nyei. Ih jaax hnoi mbuo da'haiz maaih mienh gorngv cuotv gorngv mbuo zoux duqv nyei lorqc, mbuo zoux duqv nyei, mbuo zoux duqv nyei. Ninh gorngv zeiz nyei, meih haih ginv zoux duqv nyei. Mv baac mv dungx bun meih ginv zoux nyei hoic meih zoux nouh. Yaac jangx jienv oc, mv zeiz nyungc-nyungc meih zoux nyei naaic haih ceix meih. Mbuo nyei maengc naaic mangc gaax haaix nyungc ceix fai caeqv oc. Yiem Yo^han Sou 8 zaang 31 mingh taux 34, Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Zoux yie Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, mv daan gorngv hiuv hnamv ei Tin-Hungh oc, mv baac zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac zoux, liuz za'gengh benx ninh sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Ninh mbuo dau, naaiv Yesu gorngv mbuox wuov deix Yiutai Mienh oc, ninh mbuo dau Yesu. Ninh mbuo gorngv, se gorngv meih zoux yie nyei sai-gorx nor, meih mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh mbuo dau ninh gorngv, weic zuqc meih hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi. Ninh mbuo dau ninh gorngv, yie mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yietc liuz maiv tengx haaix dauh zoux jiex nouh. Wuov nyungc meih fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi? Mv deix mienh nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mv baac ninh mbuo mv hiuv taux Yesu gorngv, Yesu dau ninh mbuo, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Yesu gorngv taux ninh mbuo zoux nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo tengx mienh bietv gong nyei wuov nyungc nouh. Mv baac naaiv naaic Yesu gorngv taux naaic, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc nor, mbuo haih ginv zoux Tin-Hungh nyei nouh, fai haih ginv zoux zuiz nyei nouh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Mv baac zongc zingh Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh ninh nyei en zingh, weic ninh en yie mbuo duqv njoux, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx kaux ninh liuz, mv daan naaic hnangv, Ziouv bungx nqoi yie mbuo yiem zuiz nyei qaqv, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie mbuo haih nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei nouh, Zaangc Diex. Bou caux nouh naaiv yie mbuo nyei fingx yie mbuo zungv mv oix gorngv taux naaiv joux waac, weic zuqc maaih mienh hnamv taux dongh dorngc nyei eix leiz. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex, benx bou caux Ziouv nyei jiu tong naaic gengh benx nzueic mbuoqc horngh peix fuc nyei fangx bun taux yie mbuo mangc. Yie mbuo za'gengh hnamv zaaic, yie mbuo maaih Ziouv ndongc naaiv longx, doz benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax siev ninh nyei maengc weic yie mbuo daic, bun yie mbuo haih duqv ziangh. Naaiv yaac dongh nyungc Ziouv yie mbuo maaih. Yie mbuo maaih nyungc Ziouv dorh zanc-zanc cau fiem taux yie mbuo, hnamv yie mbuo gauh camv jiex yie mbuo diex maac, hnamv yie mbuo gauh camv jiex yie mbuo muoz-doic cien-ceqv gorx-youz. Dongh nyungc Ziouv naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo fungc oix mbuoqc ninh, oix benx ninh nyei bou, oix benx ninh nouh, muangx ninh waac, ei ninh waac, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo mv bieqc hnyouv taux yie mbuo nyei Ziouv liuz, yie mbuo daaih mv maaih nyungc jiu tong hnangv. Weic naaiv Ziouv aah, tov meih njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh daaih, bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haiz nyei waac yiem yie mbuo m'normh bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, liuz bun yie mbuo haih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc, Ih hnoi bun yie mbuo haih buatc cing nyei gorngv zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh se hnangv nor, zoux mienv nyei nouh nyei mienh se hnangv nor, zoux Ziouv nyei bou nyei mienh se hnangv nor, zoux zuiz nyei bou nyei mienh se hnangv nor. Liuz bun yie mbuo mouz laanh mienh haih ginv dongh yie mbuo zoux nyei, bun cing gorngv yie mbuo zoux haaix dauh nyei bou, zoux haaix dauh nyei nouh yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Weic zuqc Ziouv se a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi maiv goiv yienc. Weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz yietc diemv zungv mv ndortv, Zaangc Diex. Lungh ndiev jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh oix zuqc zorqv ziangh hoc, zorqv qangx daaih hoqc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, hiuv duqv Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv se benx longx jiex nyei yiem yie mbuo nyei maengc aqv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mouz laanh mienh oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo zoux nyungc bou, zoux nyungc nyei nouh nyei mienh. Mv gunv mbuo mv oix gorngv taux naaic hnangv oc, mv baac mbuo haih ginv zoux Yesu nyei bou fai zoux mienv nyei bou, zoux Yesu nyei nouh, zoux Tin-Hungh nyei nouh fai zoux zuiz nyei nouh. Zoux Yesu nyei nouh fai zoux zuiz nyei nouh naaic mbuo haih ginv oc. Naaic hnangv nor, Janx-Gikc waac ndaangc mbuo gorngv taux naaiv, yie bun mbuo mangc mv dienv dongh nouh mv joux waac. Nouh mv joux waac naaiv yiem Janx-Gikc waac naaic heuc doulos. Doulos naaic se bou fai nouh daaih dongh wuov joux waac eix leiz. Bou caux nouh naaic daaih dongh wuov deix eix leiz oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux yiem Meiv Guoqv naaic, Janx nyei waac heuc slave fai bond servant. Slave fai bond servant oc. Maaih mienh ninh mbuo bieqc hnyouv oc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zoux nouh caux zoux ziouv nyei jiu tong, fai gorngv zoux Yesu nyei bou caux zoux Yesu, caux Yesu jiu tong naaic hnangv nor. Weic zuqc yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo nyei Iu-Mienh fingx, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo gorngv taux zoux bou zoux nouh nor mv benx nyei fangx. Yiem mbuo m'nqorngv-famv naaic mbuo hnamv mv benx nyei fangx weic zuqc hnyouv fingx, mbuo nyei fingx gorngv taux gorngv zoux bou zoux nouh nor, maaih mienh ninh mbuo hmien hmuangx nzengc. Mv daaih gorngv ninh mbuo hmien hmuangx nzengc hnangv, maaih mienh ninh mbuo hnamv dorngc, hnamv taux zinh ndaangc ninh mbuo zuqc mienh aapv hoic ninh mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc, zinh ndaangc ninh mbuo jomc daaih fai ninh mbuo domh mienh nzuonx seix mingh liuz ninh mbuo mv maaih nyaanh biopv fai ninh mbuo mingh zoux nouh zoux bou oc, liuz zoux ndongc haaix baac jauv zaeqv hnangv, zoux ndongc haaix baac mv duqv nyaanh. Ninh mbuo hnamv taux dongh nyungc fangx liuz naaic benx dorc hoic nyei fangx, benx aapv hoic nyei fangx, zoux nouh nyei fangx, ninh mbuo hnamv dorngc mingh oc. Fai gorngv zoux gong ndongc haaix baac m'daaih zuqc mienh zeix, zuqc ziouv zeix, zuqc ziouv zeix weic zuqc mbuo zoux nouh. Naaic mv zeiz fangx dorh Ging-Sou njaaux taux nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, ninh gorngv Ging-Sou gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei nouh nyei fangx naaic gengh nzueic. Mv daaih gorngv gengh nzueic hnangv, mv baac gengh buatc longx gau nyei jiu tong. Yiem Ging-Sou nyei waac zoux nouh naaic oix zuqc zoux taux daic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux ninh bou zoux ninh nouh naaic oix zuqc zoux taux mbuo nzuonx seix. Mv daan hnangv, weic zoux nouh nyei mienh naaic mbuo ganh ginv zoux, weic zuqc mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh liuz mbuo ginv zoux ninh nyei bou, ginv zoux ninh nouh, mv maaih haaix dauh aapv mbuo, mv maaih haaix dauh hoic mbuo. Ninh zoux nyei nyungc oc, mbuo buatc taux wuov zuqc hnoi mbuo zoux bou zoux nouh mienh naaic, mbuo zoux nyungc-nyungc naaic weic bun mbuo nyei Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic mbuo bun mbuo haih zieqv duqv gorngv bun mienh zieqv duqv mbuo nyei Ziouv. Naaiv mbuo zoux hnangv nor, mv nyungc bou fai mv nyungc nouh naaic duqv Ziouv oc. Zinh ndaangc zoux bou zoux nouh mienh nor, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zeix, zuqc mienh mbuo mv jauv zaeqv oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, sienx Yesu mienh naaic, mbuo zoux nyungc bou zoux nyungc nouh mienh naaic, weic zuqc Yesu, mbuo nyei Ziouv, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo nyei Ziouv siev maengc weic mbuo, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Liuz nor mbuo zoux ninh nyei bou, zoux ninh nouh naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv en zingh, mbuo zoux naaic weic en zingh oc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux naaic weic zuqc gorngv, o, mbuo mienh aapv mbuo fai gorngv mienh yuoqc mbuo fai oc, mienh hoic mbuo fai, mienh kuinx mbuo fai, mienh mbuox mbuo fai, mienh heuc mbuo, mv zeiz oc. Mbuo ganh zuqc ginv zoux weic zuqc Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Mbuo nyei Ziouv naaic hnangv nor zoux oc. Duqv Ziouv korv-lienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mv daan duqv Ziouv korv-lienh mbuo oc, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh yaac cau fiem taux mbuo. Mv daan hnangv, duqv Ziouv ninh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mangc jienv mbuo, dongh nyungc Ziouv naaiv oc, mbuo fungc mv oix zoux ninh bou, zoux ninh nouh nyei mienh. Gorngv taux naaiv hnangv yie gorngv nor, yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc duqv cing gorngv oc, Yesu naaic ninh, mv daan gorngv mbuo buatc taux naaiv naaic mienh camv nyei naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc, haaix dauh baac duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, dongh ninh mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, mbuo buatc duqv cing oc, duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, ninh mbuo haaix dauh gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei bou oc, oix zoux Tin-Hungh nyei bond servant, oix zoux Tin-Hungh nyei slave. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic zuqc yiem Lomaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc Baulo ninh gorngv, Yie Baulo zoux Yesu Giduc nyei bou. Mbuo haiz deix, ninh gorngv Baulo Tin-Hungh nyei fin-saeng fai oc, ninh fiev ziex buonv sou yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh gorngv mbuox mienh gorngv, Yie Baulo zoux Giduc nyei bou. Yiem mbuo buatc Bide nyei maengc oc, Bide mbuo buatc taux Yesu nyei gong-zoh, Bide ninh hnangv nor gorngv, Yie, Simon Bide, zoux Giduc Yesu nyei bou, yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Hnangv nor mbuo buatc Yaagorpc oc, Yesu nyei youz oc, mbuo buatc ninh gorngv zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Yesu Giduc nyei bou. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie zoux Tin-Hungh bou yaac zoux Yesu Giduc nyei bou. Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Mbuo buatc Yesu nyei youz heuc Yu^ndaa oc. Yu^ndaa ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yu^ndaa ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh zoux Yesu Giduc nyei bou. Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Bou fai nouh naaic, hnangv yie gorngv lorqc, daaih dongh wuov joux waac, Janx-Gikc waac naaic, se gorngv maaih deix Tin-Hungh nyei, mbuo gorngv se gorngv Tin-Hungh nyei gong-zoh, se gorngv Tin-Hungh sai-gorx, se gorngv Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh longc fiev daaih Ging-Sou dongh mbuo doqc nyei, Tin-Hungh longc jiez gorn jiu-baang nyei, ninh mbuo mouz laanh mienh gorngv ninh mbuo zoux bou, ninh mbuo zoux bou, ninh mbuo zoux bou, ninh mbuo zoux bou, ninh mbuo zoux Tin-Hungh nouh, ninh mbuo zoux Tin-Hungh nouh, ninh mbuo zoux Tin-Hungh nouh. Mbuo fungc haih gorngv mbuo zoux haaix nyungc ganh nyungc oc. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang naaic gengh longx nyei oc, mbuo buatc taux naaic, mbuo fungc haih gorngv mbuo zoux ganh nyungc hnangv yie gorngv nor. Cingx gorngv mbuo, hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv gorngv ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Mbuo mingh taux ndaauv mbuo haiz oc, maaih deix mienh ninh mbuo zoux fin, ninh mbuo zoux saeng oc, fin saeng ninh mbuo zoux. Mv baac mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh gorngv taux ninh mbuo zoux Tin-Hungh bou hnangv, duqv zoux Tin-Hungh bou naaic funx benx longx jiex nyei fuqv. Naaiv mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, camv gorn mienh oix heuc ziex nyungc nyei. Yiem jiu-baang naaic ninh mbuo oix maaih ziex dauh zoux ziex nyungc. Maaih deix mienh ninh mbuo corc gorngv, yie mingh taux haaix ninh gorngv, mv dauh mienh zoux ninh mbuo chairman nor, ninh mbuo zoux da'hnangv gongx ciangv deic-bung nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo sienx Yesu mienh jiu-baang mv baac ninh mbuo zuotc gongx ciangv deic-bung yiem Jiex Kaeqv deic-bung. Gorngv ninh mbuo maaih dauh chairman zoux norm zueiz don hlang jiex wuov dauh yiem ninh mbuo jiu-baang nor. Yie gorngv, naaic mbuo doqc jiex Ging-Sou nyei, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc jiex maaih nyungc mienh nyei. Mv maaih haaix dauh maaih jiex oc. Maaih deix mienh gorngv, mienh gox oc, zeiz oc, mienh gox ninh mbuo laaic gorngv hnangv zinh ndaangc nor, yiem wuov laangz mbuo benx laangh gox, jiu-baang nyei laangh gox. Mbuo buatc taux hnangv naaic, jiu-baang naaiv ninh mbuo gorngv mbuo mienh nyei waac faan daaih naaic elder, fai gorngv douc Tin-Hungh waac mienh naaic, ninh mbuo gorngv taux naaic dongh ninh sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh. Dongh nyungc mienh hnangv, mv maaih taux gorngv diuh nyungc dongh mbuo baamh mienh longc dongh mv deix mengh hoc mengh dauh jauv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc zoux bou hnangv. Mouz laanh mienh hnangv gorngv Baulo zorc mbuo buatc ninh jiex jauv oc, mienh maaih baengc muoqv zuqc zungv longx. A'hmuangx yie muangx jienv Ging-Sou oc, yie muangx ninh zunh Ging-Sou. Yie naaiv yie zunh yietc norm yietc dimv nor, maaih deix mienh gorngv gemh lauh haic nor. Baulo gengh zunh lauh gorx, zunh gorx taux ndamv muonz ndamv seix nzengc. Ninh zunh gorx lauh gorx liuz maaih dauh mienh lunx mienh zueiz jienv wuov window, buo nzangh nyei biauv zueiz jienv window muangx jienv liuz oix njormh gorx. Hnamv gaax Baulo zunh doz ninh bueix njormh oc. Bueix njormh ninh zoux haaix nyungc oc? Bueix njormh mingh za'naaic da'gangx king ndortv njiec ga'ndiev ninh daic mi'aqv. Liuz Baulo mingh taux mbaapv jienv ninh oc, heuc ninh nangh daaih. Meih hnamv gaax, dauh lov ninh mingh mienh buoqc zaangc dorngx, ninh bueix njormh fai yietc liuz maiv doic bueix njormh loh. Baulo nyei wuov zunh nor ninh daaih ndortv daic mi'aqv oc. Tin-Hungh zungv zoux mbuoqc horngh nyei sic ken ninh nangh daaih, ninh daic mi'aqv, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih oc. Baulo naaic Tin-Hungh longc ninh hnangv nor zoux mbuoqc horngh nyei sic. Nangh doqc nyorqv zuqc ninh, mienh gorngv naaic dauh lov hnangv nor, nangh doqc nyorqv zuqc ninh zungv daic, duqv mbuoqc horngh. Ndongc naaic mv baac ninh gorngv, yie zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie zoux Tin-Hungh bou hnangv. Naaiv mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Maako Sou da'juov zaang 35, Yesu ziouc zueiz njiec, heuc ninh yietc zungv 12 dauh sai-gorx daaih zueiz jienv ninh nyei ga'hlen oc, ziouc mbuox ninh mbuo, haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc bun ganh zoux faix jiex yaac zoux zuangx mienh nyei bou. Mbuo doqc jiex oc, naaiv Yesu ganh gorngv aac, haaix dauh oix zoux hlo jiex yiem Tin-Hungh guoqv naaic, oix zuqc zoux nouh, oix zuqc zoux bou. Naaiv ninh Yesu ganh hnangv nor gorngv oix zuqc zoux bou weic zuqc fai zoux zuangx mienh nyei nouh nyei. Ninh gorngv naaic, haaix dauh zoux hlo jiex. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaic, Yo^han Sou, yiem Yo^han Sou da'betv zaang 34 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nouh. Mbuo maaih i nyungc oc, mbuo haih zoux Ziouv nyei nouh, fai zoux mienv nyei nouh, zoux horpc nyei nouh, fai zoux zuiz nyei nouh. Mbuo haih ginv nyei hnangv nor. Weic naaiv oc, zoux zuiz nyei nouh fai gorngv ei mienv nyei hungh zoux nyei nyungc naaic, mbuo buatc lorqc, weic zuqc mienv nyei hungh naaic yiem gorn ninh daaih baamz zuiz, zuiz nyei gorn oc. Weic naaic se gorngv mbuo zoux zuiz nyei nouh, mbuo daaih zoux mienv nyei nouh nyei hnangv nor. Naaiv Ging-Sou dangh ninh gorngv jienv mengh oc. Baulo ninh gorngv ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu naaic, mbuo zoux mienv nyei nouh, mbuo zoux zuiz nyei nouh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei nouh. Ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuo zoux Yesu nyei bou nyei mienh naaic, ei Yesu, sienx Yesu oc, weic zuqc duqv Yesu bungx nqoi daaih, mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz oc. Yiem Lomaa Sou da'luoqc zaang 18 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv jienv meih mbuo. Ninh gorngv eix leiz oc, naaiv naaic mbuo mienh nyei waac hnangv nor faan, mv baac Janx nyei waac hnangv nor, zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc mbuo zoux horpc nyei nouh. Zinh ndaangc mbuo bun zuiz gunv jienv, Ih zanc mbuo bun zoux horpc nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv gunv jienv mbuo. Naaiv naaic mbiuv aac, goiv yienc nyei maengc naaic, sienx Tin-Hungh mienh maengc naaic, jangx mbuo baaux nyei nzung nor, sienx Tin-Hungh mienh maengc naaic zuqc gengh maaih goiv yienc nyei maengc, maaih mbiuv nyei maengc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei oc, zoux Ziouv nyei nouh fai zoux mienv nyei nouh, zoux horpc nyei nouh fai zoux zuiz nyei nouh. Liuz nzunc hnoi yaac bun cing nyei, mbuo haih ginv gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc nouh. Liuz mbuo mv maaih dorngx cai gorngv yie zoux haaix nyungc nyei nouh ih hnoi. Weic naaiv oc, mbuo haih ginv gorngv zoux haaix nyungc nyei nouh yiem mbuo nyei maengc. Yie ganh hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc nyei, mv gunv gorngv mienh hnangv heuc baac maaih deix duqv mbuox heuc die, duqv mbuox heuc nqox. Mv gunv gorngv meih duqv haaix nyungc mbuox baac oc, mv baac yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh duqv mbuox gorngv Tin-Hungh nyei bou. Duqv mbuox benx Tin-Hungh nyei bou oc, taux nzuonx seix naaic gengh longx gorx. Mbuo jangx duqv nyei. Naaiv maaih dauh mienh oc, ninh zunh doz yiem naaiv lungh ndiev naaiv daaih, mv dauh mienh naaiv zunh doz buangv nzengc lungh ndiev oc, heuc Billy Graham. Ninh daic mingh oc, ninh daic mingh mienh oc hiuv duqv gorngv meih lungh ndiev mienh hiuv duqv nzengc ninh. Liuz ninh zunh doz naaic gengh se ziex ziux mienh, ziex million mienh daaih sienx Tin-Hungh. Ninh zunh naaic deix baav ziex cin nyei mienh daaih sienx yietc nzunc oc. Ninh daic mienh naaic gaax ninh, meih nyei betv naaic maux an haaix nyungc? Meih betv naaic oix an haaix nyungc oc, gorngv taux haaix nyungc? Liuz meih longc haaix nyungc betv? Maaih daaih mv dauh mienh naaiv oc, sienx Tin-Hungh mienh naaiv lungh ndiev naaic maaih mengh hoc jiex dauh, Tin-Hungh bun ninh longc jiex. Mv baac weic zuqc mienh hnangv nor zipv ninh, mv maaih mengh hoc. Mv baac yiem Tin-Hungh m'zing, yiem ninh ganh nyei m'zing ninh buatc taux naaic, ninh naaic zoux Tin-Hungh bou hnangv. Ninh nzuonx seix oc, mbuo mienh naaiv corc maaiz benv jaaix gorx. Ninh nzuonx seix naaic ninh mv ndongc haaix nyungc benv jaaix. Hungh oix dorh ninh nyei sin mingh yiem jienv wuov hungh dinc nyei dorngx oc, yiem ninh mbuo capital. Mv baac ninh longc haaix nyungc benv oc? Ninh longc dongh wuov mienh wuonx loh mienh, zinh ndaangc ninh mbuo zoux zuiz. Ninh mbuo zoux zuiz liuz ninh mbuo wuonx loh daaih liuz ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Mv baac ninh mbuo zuqc wuonx yiem wuov loh, wuonx daic yiem wuov loh aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz. Mv baac ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux yiem ninh mbuo maengc aqv. Ninh mbuo zoux benv bun mienh ziouc mienh longx. Liuz mv dauh janx Billy Graham oc, ninh daic mi'aqv, lungh ndiev mienh hiuv duqv ninh oc, ninh longc dongh mienh yiem wuov loh zoux daaih nyei benv dapv ninh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh nyei benv oc, ninh nyei benv dongh mienh mbuo buatc maaih deix mienh ndingh duqv yaauc gorx. Nzuonx seix naaic mbuo buatc ninh ndingh duqv yaauc gorx, zenx zengx ninh mbuo maengc hnangv nor, baac gorngv hnamv haic nyei die, hnamv haic nyei maa, kuv domh mienh, kuv ziex nyungc nyei oc. Mbuo hiuv duqv mbuo buatc zungv zeiz hnangv nor. Mv baac Billy Graham ninh gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei bou, douc Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh. Zungv an ninh mbuox gorngv benx Tin-Hungh nyei bou, douc kuv fienx nyei mienh nor, an jienv naaic duqv mi'aqv. Mv an ninh mbuox weic zuqc ninh nyei mbuox naaic mv jienv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh dorn gorngv cuotv daaih. Mbuo buatc naaic hnangv nor nyei, yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux naaic. Yiem naaiv naaic mbuo buatc taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo nzuonx seix nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv Matv^taai Sou 25 zaang nor, mouz laanh mienh aeqv, mbuo duqv naaiv nor longx haic oc. Yesu ninh gorngv, taux setv mueiz hnoi nzuonx seix naaic, Yesu gorngv oc, longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv maah. Ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv maah naaic benx longx jiex nyei fuqv, jaaix jiex nyei fuqv bun mbuo nyei maengc aqv. Ih hnoi mbuo mangc taux jienv nyei mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh. Zoux Ziouv nyei nouh nyei eix leiz oc. Zoux Ziouv nyei mienh, zoux Ziouv nyei nouh nyei eix leiz hnangv nor. Zoux Ziouv nyei bou fai Ziouv nyei nouh se benx siev ganh nyei maengc nyei mienh. Yie nzamc camv nyungc nyei, yiem naaiv Ging-Sou mbuo koi mv hingh nor mbuo mangc muangx jienv duqv mi'aqv oc. Zoux Ziouv nyei bou fai zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh naaic benx siev ganh nyei maengc nyei mienh, ndaam jienv ganh nziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan Yesu nyei mingh nyei mienh. Mv nyungc bou fai gorngv mv nyungc nouh naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo ei Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh daaih ninh mbuo zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, mv gunv hnangv nor hoic taux baac hoic taux daic. Naaiv nor mbuo buatc taux Ging-Sou naaic, mv nyungc bou naaiv mbuo buatc oc, maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, hnangv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 5 yiemc nor, Yesu oc, ninh nyiemc ninh ganh doz benx dauh baamh mienh. Ninh benx bou nor, ninh gorngv ninh benx bou daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuqc maaih mv nyungc. Mbuo buatc cing nyei oc, yiem Maa^li^yaa nyei maengc oc, fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Singx Lingh oix bun meih maaih gu'nguaaz. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc. Ninh hnangv nor dau, naaiv Maa^li^yaa dau oc, yiem Lugaa Sou 1 zaang 38 yiemc gorngv, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor. Naaiv fin-mienh gorngv mbuox ninh oc, meih mv gaengh maaih jiex, meih mv gaengh hiuv jiex jiex dorn, mv baac meih maaih gu'nguaaz. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh gorngv, se gorngv meih hnangv nor gorngv oc, mbuo hnamv gaax maah, ninh hnangv nor, ninh gorngv, Yie zoux meih nyei bou, meih hnangv nor gorngv daaih hnangv nor mi'aqv. Naaiv mbuo buatc, Yie zoux meih nyei bou, meih hnangv nor gorngv daaih hnangv nor aqv. Naaiv yie zoux meih nouh, zoux Tin-Hungh bou, zoux Tin-Hungh nouh naaic mbuoqc Tin-Hungh. Da'yietv nyungc oc, zoux Ziouv nyei bou fai nouh naaic benx siev ganh nyei maengc mienh. Da'nyeic nyungc oc, zoux Ziouv nyei bou fai nouh nyei mienh naaic oix zuqc maaih hnyouv douc ninh nyei kuv fienx, weic maaih hnyouv cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Naaiv naaic yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 20 mingh taux 22, Baulo ninh gorngv, Yie maiv maaih haaix dauh hnangv Ti^mo^tai nor caux yie dongh hnyouv ziepc zuoqv nyei oix tengx yie zoux, tengx meih mbuo. Dauh dauh kungx hnamv ganh nyei nza'hmien hnangv, maiv hnamv taux Yesu Giduc ninh oix tengx zoux haaix nyungc. Ti^mo^tai nyei hnyouv meih mbuo hiuv nyei. Ninh caux yie zunh kuv fienx hnangv i dorn-diex juangc gong zoux. Naaiv mbuo buatc oc, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 20 taux 22. Zoux Ziouv nyei bou fai zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh aah, oix zuqc maaih hnyouv douc ninh nyei kuv fienx weic maaih hnyouv cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Naaiv zoux haaix nyungc oc? Mienh nzuonx seix naaic, ninh mbuo mv maaih Yesu oc, yietc liuz daic ndortv douz-koiv. Hnangv nor nor, zorqv mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz mienh, zoux Ziouv nouh mienh, mbuo haih maaih hnyouv cau fiem taux ninh mbuo, mbuox dangh ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mienh mv sienx naaic mbuo mv haih hnangv nor zoux oc. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mbuox liuz ninh mbuo ganh zuqc ginv, ninh mbuo ganh zuqc nyiemc, ninh mbuo ganh zuqc mbuoqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, mbuo zuqc douc ninh nyei kuv fienx naaic. Naaiv mv zeiz zunh deix kuv fienx oc. Douc Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo gorngv yietc mouh yietc setv. Maaih camv gorngv ninh mbuo benx zunh doz mienh, mv baac zoqc nyei benx douc kuv fienx nyei mienh. Mbuo zuqc zaah longx deix mangc oc. Maaih mienh zunh nyei lorqc, zunh naaic ninh mbuo zunh deix naaiv zunh deix wuov, dangh mienh zunh meih mengh dauh nor. Maaih deix zuqc maaih deix dorngc, mv baac goiv zunh jienv mingh. Dangh mbuo buatc yiem Ging-Sou lorqc, maaih ziex dauh yiem naaiv mbuo buatc douc Ging-Sou mienh oc, ninh mbuo zoux douc Ging-Sou mienh ganh nyungc nyei, zunh nyei mienh oc, loz-hnoi mienh gorngv ganh maaih nqanx ndiangx nyei m'zing, mv baac mbuox mienh baan la'fapv. Corc mbuo mangc YouTube oc, mbuo mangc internet oc, mbuo mangc mbuo nyei laangz, mbuo mangc mbuo deic-bung oc, buangv nzengc dongh nyungc mienh. Dongh nyungc mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux douc Tin-Hungh waac nyei mienh, ninh mbuo zunh Tin-Hungh nyei douz nyei mienh. Maaih mienh zoux ziex nyungc waaic sic orqv sic oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo douc Tin-Hungh waac mienh. Mv zeiz hnangv nor nyei. Douc Tin-Hungh waac mienh caux zunh Tin-Hungh waac mienh mv fih hnangv. Maaih mienh camv nyei zunh nyei, zunh deix zien, zunh deix jaav, ninh mbuo maengc zien ei baac ninh mbuo maengc ganh zoux ganh nyungc. Heuc mienh zoux ninh mbuo ganh mv zoux, hnangv Faa^li^si mienh nor. Beih zaqc hnyouv njuotv, ganh maaih nqanx ndiangx yiem jienv m'zing, mv baac tengx mienh baan la'fapv, maaih camv gorngv dongh nyungc mienh. Mv baac douc Tin-Hungh waac mienh, mbuox meih mbuo zoux yietc mouh setv Tin-Hungh nyei waac mienh zoqc nyei. Mbuo zaah taux naaiv naaic gengh zoqc nyei mbuox taux mbuo oc. Mbuo duqv haiz mienh gengh douc Tin-Hungh waac mbuox mbuo naaic, mbuo gengh duqv zipv Tin-Hungh fuqv gengh longx gorx. Naaiv hnangv nor, zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh naaic, da'nyeic nyungc hnangv nor. Da'faam nyungc, zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei nouh mienh oix zuqc benx ziepc zuoqv fu-sux nyei mienh. Yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang 7 yiemc, Baulo gorngv taux Ti^ki^gatc, ninh gorngv ninh se ziepc zuoqv fu-sux mienh, yaac caux yie juangc Ziouv nyei zoux nyei bou. Mbuo muangx jienv bou, bou, bou wuov joux waac, ninh naaic ziepc zuoqv bun Tin-Hungh weic zuqc ninh zoux Ziouv nyei bou. Ninh mv zeiz zoux mienh nyei bou oc. Ninh zoux Ziouv nyei bou, mv zeiz zoux mienv nyei bou oc, mv zeiz zoux zuiz nyei bou oc, mv zeiz zoux zuiz nyei nouh. Weic naaiv ninh se haih ziepc zuoqv nyei. Zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh naaic, mv daan gorngv siev maengc nyei mienh, mv daan gorngv oix zuqc maaih hnyouv douc kuv fienx nyei mienh, weic zuqc ninh cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Mv maaih hnyouv gauh jaaix jiex ndaangc lingh wuonh oc. Liemh mv daan hnangv, zoux Ziouv nyei bou mienh oix zuqc benx ziepc zuoqv fu-sux nyei mienh. Zoux Ziouv nyei bou nyei mienh da'feix nyungc oc, fai zoux Ziouv nyei nouh mienh oix zuqc maaih hnyouv zoux ei Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv kungx bun Ziouv a'hneiv, guangc lorz baamh gen nyei ceng nyei jauv, guangc lorz baamh gen dongh maaih jaax-zinh nyei jauv, mv baac lorz dongh yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 10 yiemc. Yie hnangv naaiv nor gorngv se oix duqv mienh ceng yie fai oix bun Tin-Hungh ceng? Naaiv Baulo ninh gorngv oc, yie hnangv nor njaaux mienh aqv, yie oix bun mienh ceng yie fai oix bun Tin-Hungh ceng? Yie oix zoux bun mienh a'hneiv yie fai? Se gorngv yie corc oix bun mienh a'hneiv nor, yie ziouc maiv zeiz Giduc nyei bou. Yiem Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 10 yiemc mbuo buatc oc, zien nyei, maaih mienh camv ninh mv oix zoux Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo oix zoux zunh nyei lorqc, ninh mbuo oix zunh nyei. Zunh deix wuov, zunh deix taux ninh mbuo ganh, zunh deix taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Baulo ninh gorngv, se gorngv yie oix zoux bun mienh a'hneiv nor, yie mv zeiz zoux Giduc nyei bou. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux yaac Baulo yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 9 ninh gorngv gauh camv jiex, maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic naaic, se gorngv mbuo haih zoux nyungc naaic, mbuo gengh zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz zoux bun mienh a'hneiv. Yiem mbuo maengc nor, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih zoux bun mienh a'hneiv nor, yietc ndunh njuov hnangv, mienh zungv a'hneiv meih mi'aqv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv jienv gorngv zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh nouh nyei mienh naaic, ei jienv Ziouv nyei mienh, mv daan gorngv ei jienv Ziouv, kungx oix zoux bun Ziouv a'hneiv hnangv. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv oc, kungx zoux bun Ziouv a'hneiv mienh, haaix dauh a'hneiv dongh mbuo nyungc mienh naaic, nyungc mienh mbuo horpc zuqc zoux doic aqv. Weic zuqc nyungc mienh naaic ninh mbuo yaac a'hneiv Ziouv nyei mienh. A'hneiv Ziouv nyei mienh a'hneiv mbuo zoux longx nyei sic. Mv a'hneiv Ziouv nyei mienh mv a'hneiv mbuo zoux longx nyei sic. Naaiv gengh jienv gorqv zoux Ziouv nyei bou fai zoux Ziouv nyei nouh mienh da'hmz nyungc oc, oix zuqc bouh Yesu faaux zatv ganh njiec. Naaiv bun mbuo buatc taux Ging-Sou naaic mengh gorx Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu zuqc zoux hlo jienv faaux, yie zuqc zoux faix jienv njiec. Yo^han Sou da'3 zaang 30 yiemc. Zoux Yesu nyei bou, zoux Yesu nyei nouh nyei mienh naaic hnangv nor nyei. Ninh zuqc gorngv, yie liemh ninh heh hlaang zungv puix duqv jaiv. Hnangv nor naaic mbuo buatc jiex, mv dauh lov mbuo jangx jienv oc, ninh naaic ninh daaih ndaangc jiex, ninh nyei cuotv seix ziangh hoc naaic benx mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux ninh daaih koi jauv mbuox mienh taux goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux, mv baac ninh gorngv nyei eix leiz ninh gorngv, ninh naaic liemh zungv puix duqv tengx Yesu jaiv heh hlaang, nyatv heh hlaang nyei mienh, ndoh heh hlaang nyei mienh. Ninh gorngv Yesu oix zuqc hlo jienv faaux, ninh oix zuqc faix jienv njiec. Yo^han Sou da'3 zaang 30 yiemc. Hnangv Baulo gorngv nor, Baulo ganh gorngv, ninh gorngv, yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Mbuo muangx longx joux waac. Zoux haaix nyungc yiem yiemc Ging-Sou yie gorngv taux mbuo, mbuo weic zuqc ninh gorngv bou, bou joux waac. Naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'5 yiemc. Baulo ninh gorngv, yie mbuo mv zeiz zunh taux yie mbuo ganh. Mv daan hnangv, ninh mv zeiz zunh taux ninh mbuo ganh. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh mv zeiz gorngv zunh taux ninh mbuo ganh hnangv. Mv baac ninh gorngv ninh zunh taux Yesu Giduc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh zoux Yesu nyei bou. Yiem naaiv naaiv mbuo daaih naaiv muangx liuz doz naaiv, corc mbuo mv gauh buatc Yesu gauh nqaengc. Nor yie piatv yie zoux nyei gong. Mbuo mv buatc Yesu gauh cing. Mbuo mv gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, mv gauh haih hnamv Tin-Hungh, mv gauh haih ei Tin-Hungh oc. Nor yie mv zeiz njaaux dongh horpc yie njaaux nyei. Corc yie njaaux dongh horpc Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo cuotv naaiv daaih mbuo hiuv Tin-Hungh gauh camv, mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv, mbuo ei Tin-Hungh gauh camv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo duqv haiz taux Tin-Hungh nyei doz, haiz taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac gauh mengh baeqc Tin-Hungh waac. Mv zeiz gorngv yie haiz ninh gorngv duqv mengh nyei, gorngv duqv longx, mv baac yie zungv mv hiuv duqv. Mbuo hiuv liuz, hnamv liuz, mbuo zuqc ei. Corc mbuo haiz mienh gorngv longx nyei oc, mv baac mbuo cuotv mingh mbuo mv ei oc, zoux mv duqv nyungc tengx mbuo. Mbuo zuqc ei jienv zoux. Zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei nouh mienh aah, maaih hnyouv ei jienv oc, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Mv daan hnangv, zoux Ziouv nyei bou nyei mienh aah, oix zuqc bouh Yesu faaux zatv ganh njiec. Naaiv maaih aqc nyei bun mbuo mienh oc, weic zuqc hnyouv oc, mbuo mienh oix mingh taux ndaauv baac fin-saeng aac, fin-saeng aac, mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo nyei jiu-baang mbuo gengh duqv hoqc longx nyei, mbuo mv hnangv nor. Mbuo buatc taux douc Tin-Hungh waac nyei mienh, bun taux mbuo naaic Tin-Hungh nyei bou hnangv. Zeiz lorqc, mbuo zuqc tongx nimc douc Tin-Hungh waac nyei mienh nyei. Mv baac mbuo mv zuqc hnangv mienh nor. Se gorngv mbuo heuc haaix dauh zoux fin-saeng, ninh gorngv nyei haaix nyungc mbuo zuqc ei nzengc nyei nyungc. Weic zuqc Yesu gorngv, zeiz nyei, ninh mbuo gorngv mienh heuc ninh zoux fin-saeng. Yesu gorngv, zeiz nyei, mbuo heuc ninh zoux fin-saeng. Hnangv nor nor mbuo zuqc ei jienv gorngv nyei waac zoux. Maaih camv gorngv jiu-baang mienh oc, buangh taux ziex norm dorngx, buangh zuqc ninh mbuo douc doz nyei mienh fai ninh mbuo zunh doz nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv fin-saeng, fin-saeng oc, doix jienv ninh mbuo fin-saeng nyei nza'hmien zoux zuiz. Mv maaih haaix nyungc nyei, mv maaih haaix nyungc yienc. Mv baac ninh mbuo heuc ninh mbuo zunh doz mienh, douc doz mienh heuc fin-saeng nor, liemh mbuox zungv gorngv taux. Hnangv nor naaic heuc wuov dauh lov nor zungv ga'yaauc deix oc. Wuov dauh lov nor, naaiv ga'yaauc deix naaic, wuov dauh lov nor, haaix dauh lov mv hiuv duqv lorqc, naaic ninh lov nyei. Ga'sie ninh gorngv nyei waac yie daaih mv muangx oc, yie haiz liuz lov guangc mi'aqv nor. Heuc wuov dauh lov hnangv nor. Naaic mv zeiz nyei, mbuo mv haih gorngv naaic, gorngv duqv tong zuangx gorngv daaih gorngv naaic meih nyei fin-saeng. Mv baac ninh njaaux leiz oc, bieqc norm-norm cuotv norm-norm mv muangx. Naaic mv haih zeiz mbuo nyei fin-saeng oc. Mbuo fin-saeng njaaux mbuo hnangv Yesu gorngv nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, naaic doix diuc Tin-Hungh nyei fai? Zoux Ziouv nyei bou fai zoux Ziouv nyei nouh mienh naaic, mv horpc zuqc caux mienh la'guaih nzaeng jaax fai gorngv haih la'guaih nzaeng, nzaeng kuv fienx duqv nyei oc, mv baac la'guaih nzaeng ndau pou-tong sic. Ging-Sou naaiv gorngv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 24 mingh taux 25 oc, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei bou mienh, zoux Ziouv mienh mv duqv goiv nzaeng nyungc fai fiuv sic oc. Maaih deix mienh gorngv daaih kuei daic mbuo, gorngv daaih dorngc daic mbuo oc. Mv baac mbuo mv zuqc nzaeng nyei. Maaih deix mienh naaic, ninh haih nzaeng duqv hingh, ndortv ninh mbuo doic, ndortv ninh mbuo hmuangv doic nzengc. Da'hnangv i hmuangv nor, i hmuangv naaic zuqc nzaeng taux hingh, zoux nqox nzaeng taux hingh, zoux nqox ndortv auv mi'aqv, auv nzaeng taux hingh ndortv nqox mi'aqv. Mbuo i dauh benx norm sin naaic, meih nzaeng duqv hingh, meih ndortv nzengc i dauh mi'aqv oc. Weic naaiv mv zuqc nzaeng taux hingh. Ging-Sou ninh gorngv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 24 taux 25 gorngv, zoux Ziouv nyei bou, mbuo mangc longx joux waac bou. Zoux Ziouv nyei bou maiv horpc zuqc nzaeng jaax. Daaux nzuonx oix zuqc longc bun zuangx mienh, zoux longx bun zuangx mienh, oix zuqc njaaux longx yaac oix zuqc maaih noic, oix zuqc longc suonc hnyouv kuinx caux ninh doix-dekc wuov deix mienh. Nziex Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih qangx goiv hnyouv hiuv zien leiz, mv bei. Naaiv doix-dekc taux zien leiz, nzaeng taux zien leiz jauv. Mv baac naaiv goiv nzaeng taux daaih meih ninh maaih louc nyei sic ndau jauv. Meih nzaeng duqv hingh daaih mv maaih tengx duqv nyungc meih. Yie jangx zuqc maaih dauh youz ninh fiev fienx daaih mbuox yie oc. Liuz yie gorngv, goiv gorngv cuotv deix ninh oc, ninh gorngv fiev fienx daaih gorngv, la'bieiv haih hlo nyei fai? Ninh naaic gaax yie oc. Yie gorngv, meih nyei ziangh hoc jienv nyei, ziangh hoc jienv oc. Meih gorngv daaih naaic gaax yie la'bieiv hlo, yie gorngv, yie ganh nor yie mv buatc jiex la'bieiv haih hlo. Mv baac se gorngv nyungc baav la'bieiv nor, mv dongh mbuo buatc nyungc nor haih hlo mv bei. Ninh gorngv ninh buatc norm la'bieiv yiem ndiangx-dueiv gu'nguaaic. Yie gorngv mbuox ninh, la'bieiv naaic yiem ndiangx-dueiv gu'nguaaic naaic mv duqv goiv funx buv oc. Yie duqv faix, yie gorngv jienv njaaux, mv duqv zeiz buv lorqc naaic, mv duqv norqc ndaix mingh nyorqv daaih ndaix mingh bungx ndortv naaic. Weic zuqc norqc nyorqv mingh ndaix jiex nyei cie gu'nguaaic bungx la'bieiv ndortv mborqv nyei cie gingx mbaaix nzengc oc. Yie mingh mbuox Janx, ninh gorngv, yie mv maaih sienx naaic, mv maaih norm cie. Gorngv la'bieiv gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih zuqc nyei gingx huv nzengc. Ninh gorngv, norqc naaic yiem ndau jauv ninh mbuo laaic duqv gorngv, laaic duqv biouv nor zorqv faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Buatc, o, naaiv nyanc zuqc bieiv hngongx gorngv norqc naaic bungx njiec zanc zorqv nyei gingx mborqv mbaaix hlo gorqv. Yie gorngv mbuox ninh naaic norqc nyorqv daaih bungx gu'nguaaic norm la'bieiv. Ninh gorngv, o, mv zeiz. Norm la'bieiv naaiv hlo gorngv mv fungc aqv, mbuo zungv haih bouh mv dongz. Yie gorngv hnangv nor deix baav naaic, norm la'bieiv naaic yiem mbaengx liuz, ndiangx caengx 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 jienv faaux liuz, liuz gu'nguaaic zuqc ndiangx-gorqv hnangv. Ninh gorngv, yie mv yiem wuov, meih mv yiem wuov buatc la'bieiv naaic haih hlo haih hlo mv hiuv duqv. Meih haih dorh jienv nzuonx yiem meih biauv nor, meih dorh daaih mangc gaax norm la'bieiv haih hlo fai maah. Liuz yie gorngv jienv mbuox ninh gorngv, meih hiuv duqv norm la'bieiv haih hlo haih hlo naaic haih tengx duqv haaix nyungc meih? Tengx duqv orqc. Ninh gorngv, mv tengx duqv lorqc, mv baac haiz oix hiuv nyei aqv. Liuz gorngv caux meih guangc deix, meih ziangh hoc guangc deix nyei ziangh hoc camv gorqv, liuz gorngv jienv nziaauc hnangv nor. Yie gorngv zoux Ziouv nyei bou mienh, se yie caux ninh gorngv taux naaiv gorngv mingh gorngv daaih mv baac orqc, mv gunv haaix nor gorngv baac mv maaih tengx duqv haaix nyungc. Maaih camv nyei orqc, da'hnangv Ging-Sou jauv nor, mienh mv oix sienx Tin-Hungh waac nor, meih nzaeng duqv hingh ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo oix sienx gorngv ninh mbuo yiem mbing benx daaih, meih gorngv Tin-Hungh zeix daaih, meih nzaeng duqv hingh ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo sienx gorngv meih maaih hnyouv, haaix zanc hnyouv kungx jienv nyei, zuov liuz maaih Tin-Hungh yiem, meih mv buangv hnyouv. Mv gunv gorngv ninh mbuo zorqv ziex nyungc dapv ninh mbuo maengc mv buangv hnyouv, meih haih nzaeng duqv ninh mbuo hingh, ninh mbuo yaac mv sienx. Meih haih mbuox ninh mbuo gorngv maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc, ninh mbuo ganh zungv sienx maaih deic nyuoqc nyei, meih haih nzaeng duqv hingh ninh mbuo mv sienx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc nzaeng kuv fienx nyei mv baac mv dungx la'guaih goiv nzaeng, gorngv la'guaih nzaeng jaax nyei sic nyei ndau orqc. Caux mienh goiv nzaeng. Maaih mienh gorngv, dauh mienh naaic, mienh gorngv deix hnyouv daaih nzaeng jienv mingh hnangv. Zoux Tin-Hungh nouh mienh mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Da'cietv nyungc orqc, zoux Ziouv nyei nouh, zoux Ziouv nyei bou mienh oix zuqc zieqv duqv ganh nyei maengc, zieqv duqv ganh nyei maaih qangx fu-sux nyei fuqv orqc. Sorng mbuo zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh naaic zuqc zieqv duqv fu-sux nyei fuqv aqv. Naaiv naaic maaih mienh maaih qangx fu-sux gorngv, mv baac ninh mv fu-sux, liuz ninh mbuo piatv ninh mbuo qangx. Yiem mbuo maengc naaiv mbuo maaih ziex nyungc qangx orqc. Yie sienx gorngv mbuo hnamv taux ziex nyungc, yaac yie gengh ga'fiqv gorngv norm qangx yie piatv nyei orqc. Norm biauv yie cuotv maengx jiu-baang ga'hlen aqv, maaih dauh janx-doic naaiv, yie naaiv jiu-baang caux yie zuoqc nyei, ninh gorngv, Hei, yie maaic nyei biauv lorqc, maaih longc aqv. Yie gorngv, Meih maaic ziex baeqc nyeic. Yie gorngv, Naaic nitv jauv fatv haac naaic, mingh mangc liuz orqc, yie naaiv baeqc nyeic nor, corc mbuo jiex cuotv maengx orqc, biauv-mbuov nor, norm dorngx nitv jienv naaic naaic, dongh nor yietv jiex diuh jauv yietv ngau naaic, dongh norm dorngx naaic. Ninh mbuo daaih naaiv jiu-baang mienh. Yie gorngv, Yaac maaiz daaih naaic zungv, daaih naaiv jiu-baang zungv zuqc, mv zuqc ndiouv cie loh. Hnangv nor hnamv deix nyei, mv baac mv zoux lorqc, biauv naaic haaix zanc zanc nyei. Liemh zeih 20 hnyangx jaaix faaux orqc, piatv domh qangx. M'deix naaic korv-fiqv nyei qangx orqc. Mv baac yie gorngv naaiv mv zeiz dongh piatv dongh nyungc qangx. Mv nyungc qangx naaic piatv dongh fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo nzuonx nor, dangx qiex nzuonx nor, meih bueix jienv meih coux. Meih aav lamh nzuonx nor, liuz meih hnamv nzuonx dongh zinh ndaangc meih ziangh duqv 40 hnyangx, 60 hnyangx, 70 hnyangx, 40 hnyangx, 50 hnyangx, yaac nyei maengc naaiv yie zoux haaix nyungc daaih dongh gengh maaih lamh longc nyei, maaih jaax-zinh nyei, dongh Tin-Hungh oix yie zoux yie zoux nyei. Yie gengh guangc nyei coc camv gu'nyuoz. Maaih deix mienh lorqc, corc mbuo funx mbuo ziangh hoc. Yie oix mbuo funx mbuo ziangh hoc orqc. Maaih deix mienh zoux gong nor gengh camv nyei, 8 dimv, 16 dimv orqc. Mv baac maaih deix zueiz jienv ndau, ninh mbuo mangc TV yaac camv, muoqv ninh mbuo jaa-sic yaac camv, gorngv phone yaac camv, nyei zoux ziex nyungc camv gorx yiem ninh mbuo maengc liuz nor, se gorngv maaih deix zungv taux nzaaux yienv orqc. Yie gorngv yie nyei maengc daaih nongc yietc seix nzaaux yienv zungv gauh camv jienv doqc Ging-Sou. Zungv taux meih buangh Tin-Hungh meih gorngv mbuox ninh naaic, yie nzaaux yienv yietc hnoi naaic buo nzunc doqc Ging-Sou yietc nzunc zungv doqc. Meih mbuox ninh naaic, mbuo zoux ninh nouh fai zoux ninh bou orqc, mbuo haih gorngv mbuox naaic fai? Naaiv yie gorngv zaax nyei mbuox mbuo orqc, liuz bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, gaax mbuo zoux haaix nyungc bou haaix nyungc nouh yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lugaa Sou 17 zaang da'7 yiemc taux 10 gorngv, bou ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux, Ziouv oix zuqc laengz zingh ninh fai? Naaiv ninh gorngv taux mbuo nyei. Maaih deix mienh gorngv, buatc zoux Tin-Hungh gong mienh mv laengz zingh, buatc Tin-Hungh mv laengz zingh yie. Naaiv naaic ninh gorngv bou ei jienv Ziouv, mbuo Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux ninh nyei bou, ninh daic bun mbuo duqv ziangh. Mbuo zoux weic ninh aqv. Bou ei jienv Ziouv zoux naaic ninh zuqc laengz zingh nyei fai? Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Meih mbuo zoux ziangx paaiv daaih nyei gong, oix zuqc gorngv, yie mbuo zoux Ziouv, yie mbuo zoux bou hnangv. Naaiv deix gong daaih horpc zuqc yie mbuo zoux. Naaiv mbuo buatc Lugaa Sou 17 zaang ninh gorngv, mbuo zoux naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux daaih. Mbuo naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih zoux orqc. Mv zuqc mienh hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc mbuo nyei maengc naaiv, daux gaux naaic orqc. Yie naaiv mingh mv lauh yie longc 10 norm buoqc zaangc njaaux taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hnangv nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh sienx Tin-Hungh mienh orqc. Liuz gorngv taux naaiv yie mangc taux ninh gorngv, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux daux gaux oc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo mangc gaax mbuo longc coc haaix camv daux gaux, caux Tin-Hungh gorngv waac. Daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, daaih muangx Ging-Sou naaic Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Hnangv nor mbuo longc coc haaix camv caux Tin-Hungh gorngv waac. O, yie nyanc hnaangx gorngv i buon, gorngv lauh deix zungv nzauh jienv mienh njapv lai oc. Nyei fu'jueiv gorngv, mbuo daux gaux lauh gorngv yie sie nzengc aqv. Yie gorngv mv daic oc. Mbuo taux maaih deix naaic nyei sieqv maaih dauh nor daux gaux lauh sunv oc, haaix nyungc jangx taux daux gaux nzengc nzutc baav mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh, maaih dauh mienh gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh hmuangv doic, laengz zingh maaih hnaangx nyanc, aamen. Nyei sie haic zuonv duqv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo daux gaux hnangv nor, deix baav ninh mbuo zoux haaix nziaauc fai gorngv jaax nziaauc fai, mv baac maaih deix mienh nyei maengc gengh hnangv nor nyei. Yie mbuo niouv jienv cie, Ziouv goux jienv yie oc, aamen. Naaiv ninh mbuo daux gaux jauv hnangv nor nyei. Daux gaux naaic horpc zuqc caux Ziouv gorngv waac jiu tong, korv nqoi mbuo nyei hnyouv daaih mbuox Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei, korv nqoi mbuo nyei hnyouv daaih zipv daaih Tin-Hungh njaaux mbuo nyei sic. Naaiv ninh gorngv, Baulo ninh gorngv zien zoux nouh nyei mienh aah, E^fe^so Sou 6 zaang 5, gorngv zoux nouh nyei mienh aah, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv, yaac oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx hnangv muangx Giduc nor. Mbuo muangx lorqc, muangx hnangv muangx Giduc nor. Mv gunv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh fai zoux baamh mienh nyei nouh, mbuo zuqc muangx ninh mbuo hnangv muangx Giduc nor. Naaiv yie gorngv taux nouh mbuo zungv oix oc, gorngv taux bou mbuo zungv oix oc. Mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh nouh, mbuo Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo nor. Naaiv yie hnamv zaaic maaih haaix nyungc oc. Se gorngv maaih dauh mienh siev ninh maengc weic meih, maaih dauh mienh bun nyungc oc, yie maaih dauh janx, yie mangc nor fangx nangh ninh gorngv, mv dauh mienh ninh leiz zeiv mv benx. Ninh nyei doic bun norm leiz zeiv ninh daaih oc, zanc-zanc gorngv jienv, meih zuqc faix fim oc, zuqc faix fim. Ninh gorngv, meih bun norm liepc zeiv yie zanc-zanc gorngv yie. Ninh gorngv, meih liepc zeiv meih mv goux longx, meih se daaih maaih liepc zeiv hnangv nor mi'aqv. Yie bun norm meih daaih yie heuc meih goux longx hnangv. Ninh corc mv zieqv duqv corc daaih da'hauv caux ninh doic nor. Ninh doic gorngv, yie zorqv nzuonx oc dangh nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc, zoux haaix nziaauc lorqc, mv baac naaic fangx nangh nyei. Yie gorngv taux mbuo naaic mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh doz benx dauh baamh mienh daic weic mbuo nyei zuiz oc, bun mbuo haih fu-sux ninh naaic, mbuo zoux ninh nouh naaic gengh horpc zuqc zoux. Bou naaic gengh horpc zuqc zoux oc. Mbuo mv haih gorngv zoux diuh nyungc. Se gorngv mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei bou, mv zoux zien nyei bou, mbuo daaih zoux mienv nyei bou, zoux mienv nyei nouh. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux zoux zuiz nyei nouh nyei mienh nyei eix leiz. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo muangx longx daaih. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux zoux zuiz nyei nouh fai gorngv zoux mienv nyei nouh fai gorngv zoux mienv nyei bou oc. Yiem Lomaa Sou nzuonx mingh mbuo aengx doqc longx deix. Lomaa Sou 6 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo gorngv taux mbuo nyei maengc douz ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh wuov. Lomaa Sou 6 zaang 17 yiemc mingh taux 18 yiemc bun mbuo buatc taux zoux zuiz nyei nouh nyei eix leiz hnangv nor. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux meih mbuo nyei leiz. Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv jienv meih mbuo. Naaiv mbuo mv maaih haaix nyungc buatc nqaengc jiex taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Dongh yiem zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh liuz mbuo hnangv naaiv suiv daaih benx zoux Yesu nyei nouh. Zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei nouh, mienv nyei bou, zuiz nyei bou, hnangv naaiv suiv bieqc daaih benx Tin-Hungh nyei nouh, Tin-Hungh nyei bou. Dongh mv yiemc Ging-Sou aqv. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc zieqv duqv en-zingh. Zuqc zieqv duqv en-zingh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Maiv gunv zinh ndaangc, ninh gorngv zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh. Zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc mbuo zoux zuiz nyei nouh. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu daaih oc, mbuo sienx Yesu, mbuo longc nzengc hnyouv muangx njaaux nyei waac, mv zeiz longc deix hnangv, longc nzengc hnyouv muangx njaaux nyei waac. Ih zanc mv daan hnangv, ninh gorngv muangx njaaux nyei leiz, muangx njaaux nyei waac, Tin-Hungh bun meih mbuo, bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, cuotv liuz mbuo daic oc, cuotv liuz mbuo daic naaic mbuo mv haih leih ndutv zuiz. Mv baac mbuo haih leih ndutv zuiz nyei qaqv. Zuiz qaqv mv haih gunv zuqc mbuo oc. Mv baac mbuo zanc-zanc sienx liuz Tin-Hungh naaic, zanc-zanc maaih zuiz daaih morh linc, maaih zuiz daaih yuoqc, mienv dorh zuiz dorh ziex nyungc daaih yuoqc mbuo nyei. Mv baac mbuo haih hingh jiex zuiz nyei qaqv. Naaiv yiemc Ging-Sou naaic bun cing gorngv, gorngv taux gorngv mbuo mouz laanh mienh zoux zuiz nyei nouh ndaangc mbuo sienx Yesu Giduc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mv gunv hnangv nor yie gorngv zinh ndaangc mbuo zoux nyei mbuo hnamv zaaic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc. Ninh guangc mbuo zuiz, ninh nziaamv fioux mbuo, nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Liuz mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mbuo hingh jiex zuiz, liuz mbuo benx Yesu nyei nouh, benx Yesu nyei naamh nyouz. Naaiv naaic ziouc bun mbuo haih zoux horpc nyei jauv dorh mbuo, gunv mbuo, mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Zoux zuiz nyei nouh nyei mienh oc, eix leiz gorngv taux gorngv ninh mbuo ei jienv zuiz nyei apv eix. Zoux zuiz nyei nouh hnangv naaic, ninh mbuo ei jienv zuiz apv eix, bun zuiz gunv, maiv haih leih go zuiz, baamz jienv zuiz mingh. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mv haih hingh jiex ninh mbuo zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh hnangv, mv baac ninh mbuo zanc-zanc suei zuiz yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem Yo^han Sou 8 zaang 34 ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Baamz joux waac naaiv, janx nyei waac oc, Zoux zuiz yietc nzunc naaic ganh nyungc nyei. Nzunc baav naaic mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc zuiz oc, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz. Mv baac naaiv zoux dorngc nzunc liuz mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo goiv hnyouv liuz guangc mbuo zoux nyei liuz, naaiv eix leiz gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo mingh dorngc jauv. Liuz mbuo hiuv duqv mbuo dorngc jauv, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih liuz, mbuo mv mingh diuh jauv aqv, mbuo yietc liuz mingh zuqc nyei jauv. Naaiv nyiemc zuiz nyei jauv naaic hnangv nor. Ging-Sou nyei fangx laaix bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mouz laanh mienh maaih ziangh hoc hnangv nor nyei. Mv baac baamz zuiz norm, mv joux waac nor, Janx nyei waac heuc habitual. Habitual naaic, mv norm buoqc zaangc meih zoux liuz, dieh norm buoqc zaangc meih zoux liuz, zoux liuz maaih haaix meih mv benx yiem nyei, meih nyiemc deix zuiz, maaih deix meih mv nyiemc. Mv baac liuz da'faam norm buoqc zaangc meih zoux, da'feix norm buoqc zaangc meih zoux, mv lauh meih zoux, mv lauh meih zoux, jiex mingh i ziex hlaax nyieqc meih zoux mi'aqv, jiex mingh i buo hlaax nyieqc zoux mi'aqv. Daaih guenx gorngv yiem meih maengc hnangv nor, baamz zuiz naaic joux waac eix leiz hnangv nor. Se gorngv meih zoux dongh nyungc mienh oc, ei Ging-Sou gorngv oc, se gorngv meih zoux dongh nyungc mienh, Yesu ganh gorngv, yie gorngv zien mbuox mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Maaih leiz gorngv haaix dauh baamz zuiz naaic, zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei naamh nyouz hnangv mbuo baaux nzung nor. Mbuo baaux gorngv haaix dauh zoux horpc, wuov dauh zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh, mv baac haaix dauh baamz zuiz benx mienv naamh nyouz. Weic maaih zuiz nyei juoqc setv caux fiem-fingx oc, baamh mienh naaic mbuo buatc oc, ninh mbuo zuqc daic yiem ninh mbuo zoux zuiz nyei nouh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux zoux zuiz naaiv, mbuo buatc taux cuotv liuz mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo naaic, mbuo mv haih biaux ndutv. Liemh mv cuotv liuz mbuo qiex dangx oc, mbuo biaux mv ndutv. Weic naaiv oc, mbuo zanc-zanc zuqc zuiz morh linc mbuo nyei maengc nyei. Baulo ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux oc. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc bungx nqoi yiem mbuo zoux zuiz nyei nouh, mv zuqc zoux zuiz, daaux nzuonx mbuo daaih zoux Ziouv nyei nouh, zoux horpc nyei nouh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Zorqv mbuo mangc taux Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv Lomaa Sou 6 zaang 6 yiemc ninh gorngv, ninh mengh ninh gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv duqv caux Yesu Giduc ding jienv ziepc nzaangc jaax, weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Baulo ninh gorngv mbuo haih ginv zoux zuiz nyei nouh, mv baac mbuo haih bun mbuo nyei maengc haih ginv zoux zuiz nyei nouh. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv yiem ziepc nzaangc jaax baamz zuiz nyei nouh, baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc mi'aqv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, bun mbuo haih hingh jiex zuiz. Mv baac liuz gorngv mbuo haih ginv oc, aengx mbuo mv baac haih ginv daaih aengx mingh zoux nzunc zuiz nyei nouh yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv mv maaih haaix nyungc kouv jiex bun sienx Yesu nyei mienh mingh zoux zuiz nyei nouh, weic zuqc mbuo maaih guaix ganh nyei hnyouv, maaih hnyouv guaix mbuo ganh. Wuov zuqc hnoi mbuo maaih hnyouv cai taux mbuo sienx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, duqv bungx nqoi yiem zuiz, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mv horpc zuqc zoux zuiz nyei nouh yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv Lomaa Sou, yie doqc ndaauv Lomaa Sou 6 zaang 12 taux 14 hnangv gorngv, weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin, nduov meih mbuo gamh nziex nyei hnyouv hanc oix zoux nyei sic. Maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic nyei sic daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh, hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun nangh daaih nyei mienh nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en nyei ga'ndiev. Mv dungx bun mbuo aengx zoux nzunc zuiz nyei nouh, weic zuqc zuiz naaic mv zeiz zoux mbuo ziouv. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv mbuo mv haih dongh dangh gorngv heuc Yesu zoux Ziouv liuz bun zoux zuiz nyei nouh. Mbuo Yesu zoux Ziouv naaic mbuo zuqc benx zoux Yesu nyei nouh. Weic naaiv oc, weic Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, ninh nyei domh en, ninh nyei korv-lienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo horpc zuqc, mv horpc zuqc zoux zuiz nyei nouh. Mbuo horpc zuqc zoux Ziouv nyei nouh hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, haaix dauh mbuo gorngv meih mv zoux zuiz, zuiz zoux nyei lorqc. Maaih ziangh hoc mbuo dorngc nyei zuiz naaic. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih qangx maaih ziangh hoc oc, mbuo zoux dorngc. Mbuo mv zeiz baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo zoux dorngc. Zoux dorngc nor, da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei zungv waaic sic fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz yaac ziepc zuoqv nyei oc, mv daaih mbuo nyiemc mbuo zuiz yaac guangc mbuo zoux nyei zuiz i nyungc oc. Se gorngv mbuo zoux dorngc nor, mbuo nyiemc, nyiemc maaih leiz gorngv gorngv cuotv daaih caux Tin-Hungh gorngv fih hnangv oc, Ziouv aah, meih gorngv naaic zuiz, yie gorngv naaic zuiz. Nyiemc nyei eix leiz hnangv nor, meih gorngv naaic zuiz, yie gorngv naaic zuiz, nyiemc joux waac nyei eix leiz hnangv nor. Liuz mbuo guangc oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv naaic zuiz, liuz mbuo guangc mbuo zoux nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor, Tin-Hungh aengx oix fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Mbuo aengx haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong nzunc oc, hnangv loz nor. Zuov taux mbuo duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zanc-zanc zuqc mienv morh linc, zuqc zuiz morh linc, zuqc mienv nduov, zuqc zuiz nduov, zuqc mienh nduov mbuo baamz zuiz. Weic zuqc hnyouv mienv naaic ninh mangc mv duqv lorz mienh camv-camv caux ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Baamh mienh nyei hnyouv naaic, pou-tong nyei mienh naaic, ninh mangc mv duqv meih buangh zuqc kouv ndaanc nyei sic yiem meih maengc. Weic naaiv mbuo buatc yiem naaiv seix zaangc hnangv Baulo gorngv naaiv yiem Lomaa Sou da'7 zaang 18 mingh taux 20 gorngv, Yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei, mv baac maiv haih zoux. Yie oix zoux kuv sic, yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic, yie corc zoux jienv mingh. Se gorngv yie zoux dorngc, yie zoux dongh yie maiv oix zoux nyei sic, se maiv zeiz yie ganh zoux, dongh yiem yie hnyouv gu'nyuoz nyei zuiz zoux. Baulo gorngv leiz naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, Tin-Hungh mbuo maaih siang-hnyouv. Tin-Hungh mbuo maaih siang-hnyouv oc, mv baac zinh ndaangc mbuo benx loz-hnyouv corc yiem jienv gu'nyuoz nyei. Liuz mv deix i diuh hnyouv naaiv ninh baeng jienv jaax oc. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo oix zuqc zoux horpc nyei. Mv baac maaih loz nyei hnyouv zanc-zanc baeng mbuo mingh zoux waaic. Maaih mienv baeng mbuo mingh zoux waaic, maaih mienh baeng mbuo mingh zoux waaic. Liuz mbuo zanc-zanc zuqc borngz jienv, zanc-zanc zuqc hnangv nor doix-dekc jienv. Baulo gorngv naaic mengh gorngv nyei, ninh gorngv mbuo gengh oix zuqc hnangv Yaakopv gorngv nor oc, nduqc nyungc mbuo haih hingh jiex dongh mv nyungc hnyouv baeng jienv borngz jienv. Sienx Yesu mienh mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, haih duqv zoux Ziouv nyei nouh, haih duqv bungx nqoi yiem naaic, zuqc nduqc nyungc naaic hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor. Yaakopv Sou da'4 zaang da'7 mingh taux da'8 ninh gorngv, Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux nqoi meih mbuo. Oix zuqc mingh nitv fatv, mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuh hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mbuo haiz haaix joux waac? I diuh hnyouv nyei mienh aah! A'jang gorngv maaih mv diuh hnyouv baeng jienv jaax oc. Maaih loz nyei hnyouv caux siang Tin-Hungh bun nyei hnyouv siang nyei baeng jienv jaax. Maaih mv nyungc mienh nyei hnyouv aah! Ninh gorngv daaih nitv fatv Tin-Hungh, mienv ziouc biaux nqoi mbuo. Mv maaih haaix nyungc ndongc duqv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mingh nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh bun mbuo haih hingh jiex. Ninh gorngv taux, zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc mbuo buoz. Mv duqv zoux waaic, yaac dingh mv duqv zoux waaic sic. Liuz maaih i diuc hnyouv nyei mienh oc, oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Nduqc nyungc haih zoux naaic, Tin-Hungh nyei nziaamv haih tengx mbuo hnangv. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyungc. Sienx Yesu nyei mienh naaic maaih hnyouv oix zuqc zoux horpc ninh nyei za'eix. Naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux Yo^han Sou da'8 zaang 36 yiemc bun mbuo mangc duqv cing weic Yesu bungx nqoi mbuo yiem zuiz. Mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh, zoux Tin-Hungh nyei bou. Mbuo bieqc hnyouv oc, buatc taux gorngv zoux Tin-Hungh bou ndongc haaix longx aqv oc, mv zuqc naaic. Yiem Lomaa Sou da'6 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc maaih mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo mv zuqc zoux mienv nyei nouh nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Baulo mengh nyei gorngv taux sienx Yesu mienh oc, mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv, mv baac daaux nzuonx maaih mienh za'gengh nzuonx baamz zuiz. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei Tin-Hungh, ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Jiex wuom nyei leiz wuov zanc oc, mv daan gorngv caux ninh juangc ziangh hnangv, juangc daic juangc nangh daaih oc. Hnangv naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Yesu Giduc mingh biopv jienv oc, weic bun mbuo haih duqv siang-ziangh maengc hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex aengx longc njang-laangc nyei Dorn nyei qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Maiv haih, maiv maaih haaix nyungc horpc. Oix zuqc ninh gorngv mbuo daic yiem mbuo zoux nyei zuiz, mbuo mv haih baamz jienv mingh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mengh gorngv mbuo maaih mienh ninh gorngv, O, Tin-Hungh nyei en longx gorx, mbuo zoux zuiz liuz nyiemc zuiz Tin-Hungh guangc ninh, nyiemc zuiz Tin-Hungh guangc, nyiemc zuiz Tin-Hungh guangc, Tin-Hungh en ndaauv gorx, mbuo jaa nyiemc ninh en ndaauv, mbuo jaa zoux zuiz buatc Tin-Hungh en jaa ndaauv jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv, zungv maiv haih nor, mv baac mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv. Wuov nyungc mbuo zuqc hnangv nor gorngv oc, mbuo corc baamz jienv zuiz mingh. Mbuo baamz jienv zuiz mingh zoux zuiz nouh hnangv nor fai oc? Mbuo mienh nyei waac naaic mv maaih oc, zungv maiv zeiz. Janx-Gikc nyei waac naaic, baamh mienh nyei m'nqorngv naaic mv maaih hnangv nor hnamv taux naaic dangh. Mbuo nyei hnamv naaic mv haih mingh taux ninh bung yietc dangh naaic, mv zeiz jauv gormx fungc aqv. Mbuo mv haih gorngv baamz jienv zuiz mingh liuz Ziouv nyei en haih hlo jienv mingh faaux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei qaqv, mbuo mv zuqc dingc zuiz weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mv baac mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh, zorqv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo baaux diuh nzung oc, bieqc tin-dorngh nyei guoqv nor, hepc nyei jauv nor, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei Zaangc Diex, mbuo naaic mbuo sienx ei, mv zeiz sienx taux. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc sienx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. E^fe^so Sou da'1 zaang 13 yiemc gorngv, meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc, Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc, bun cing gorngv bun mbuo haih simv nqoi, haih ngaengc jienv, haih guangc nqoi zuiz. Ngaengc jienv oc, mv zoux zuiz naamh nyouz, mv zoux zuiz nyei nouh, mv zoux mienv nyei nouh. Naaiv nor, mv gunv mbuo zanc-zanc maaih i diuc hnyouv baeng jienv mbuo, mbuo jaa bun Singx Lingh gunv, jaa hungh heic bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo jaa muangx Tin-Hungh nyei waac, jaa ei Tin-Hungh waac, jaa hungh heic bun mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei, sienx Yesu mienh aah, hnoi-hnoi mbuo doqc Ging-Sou, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Tin-Hungh njaaux mbuo oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux oc. Naaiv benx mbuo nyei jiu tong nyei jauv. Mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa haih simv nqoi zuiz, mbuo jaa haih a'hneiv zoux Ziouv nyei nouh. Naaiv hnangv nor, corc mbuo mv jaa nitv fatv Tin-Hungh oc, mbuo jaa leih go Tin-Hungh, mbuo jaa a'hneiv waaic nyei sic. Mbuo jaa oix zoux mienv nyei nouh, mienv nyei, mv daaih gorngv zoux mienv nouh hnangv, mbuo jaa a'hneiv oix zoux duqv doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz mbuo nyei hnyouv oix jaa ngaengc, jaa ngaengc jienv mingh. Mbuo nyei hnyouv janx nyei waac gorngv sear, hnangv mienh buov douz daaih oc, buov douz daaih yiem hieqv natv liuz nor oc, nor Tin-Hungh nyei waac nuqv mv zuqc mbuo, gorngv taux mbuo mi'aqv. Naaiv zorngv mbuo haaix zanc jaa a'hneiv Ziouv, mbuo jaa a'hneiv oix zoux Ziouv nyei nouh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, yie dorh mv deix zungv daaih Ging-Sou daaih bun mbuo jangx taux Yesu ganh oc, da'yietv oc, zoux nouh naaic nzueic jiex nyei fangx. Yie gorngv mbuo, zorqv mienh gorngv mbuo zoux Yesu bou naaic benx jaaix jiex nyei. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo zoux haaix nyungc gong oc? Zoux bou nyei gong, jiu-baang nyei bou gong oc. Naaic longx haic, longx jiex nyei nouh. Yesu ganh zoux bou zoux nouh nyei nyungc zeiv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Yesu ganh zoux bou zoux nouh, mbuo fai haih gorngv ganh zoux ganh nyungc gauh hnangv ninh. Tin-Hungh bun ninh nyei bou nangh daaih. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv ninh nyei bou naaic Yesu oc. Ging-Sou gorngv Yesu naaic zoux bou. Ninh paaiv ninh nangh daaih weic zuqc hnyouv Tin-Hungh bun ninh nyei bou nangh daaih, ninh paaiv daaih lorz meih mbuo ndaangc, ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz, bun mbuo zoux waaic nyei jauv. Gong-Zoh Sou da'3 zaang 36 yiemc. Naaiv mbuo buatc naaic ninh gorngv Yesu zoux nouh daaih njoux mbuo, heuc njaaux mbuo guangc waaic sic. Yesu zoux sai-gorx oc, mv daaih gorngv Yesu nyei sai-gorx mbuo, mbuo buatc taux zoux nouh zoux bou nyei mienh. Yesu gorngv haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux zuangx mienh nyei nouh. Maaih camv yie buatc yie mingh cing jaa yinh naaic, hnangv yie gorngv nzunc baav mbuoqc horngh nyei, yie buangh zuqc mienh oc, mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo mv hiuv duqv mbuo. Mbuo zueiz jienv mbuo mangc jienv hiuv nyei haaix dauh dongh haaix nyungc mienh. Zorqv mbuo longc mbuo m'zing nqoi daaih nor, maaih dauh mienh zueiz jienv nyei dieh, yie buatc, liuz buatc mienh haaix dauh bouh diuv daaih bun ninh. Ninh mv sienx Tin-Hungh mienh oc, m'dauh lov haiz jienv nyei oc. Zanc zeiz zanc zeiz nyei oc, zoux sipv mienv mienh yiem ninh mbuo laangz. Weic zuqc dauh mienh jienv horc, weic zuqc haaix nyungc, ninh mv zuqc zoux nouh, haaix dauh bouh ga'naaiv daaih bun ninh. Mv baac Yesu gorngv oc, haaix dauh zoux hlo jiex wuov dauh, ninh zuqc zoux nouh. Maaih ziex dauh mbuo mangc mv zaaic, hnamv mv zaaic oc, mbuo buatc zueiz jienv wuov, haaix dauh gorngv, Yie zoux hlo nyei mienh, yie zoux Yesu nyei sai-gorx, yie fu ganh tengx meih nzaaux zaux. Yesu jiez sin daaih tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Yesu ganh zoux bou zoux nouh nyei nyungc zeiv. Bieqc gaengh naaic yiem wuov ginv lungh ndiev daaih He^mbi^ndetv. He^mbi^ndetv naaic la'hopv jiex nyei dorngx oc, caaiv liuz baamc ndorngh guoqv jienv zaux, hanc guoqv jienv zaux, bieqc mingh zueiz gorx zueiz jienv wuov, mbaapv jienv wuov nyanc hnaangx, congx yietc zungv mienh, mv baac mv maaih haaix dauh nyiemc ganh zoux faix. Yesu jiez sin daaih tengx ninh mbuo nzaaux. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic dongh haaix dauh bou aiv jiex nyei bou yiem buonc mienh, maaih kaeqv nyei mienh nor, ninh mbuo bieqc gaengh ninh mbuo tengx mienh nzaaux zaux. Mv baac Yesu hnangv nor zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux Yesu naaic zoux bou zoux nouh yiem taux yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Hnangv nor mbuo sienx ninh nyei mienh, zuotc ninh nyei mienh aah, mbuo fu mv zoux nyungc bou oc, zoux nyungc nouh. Yesu naaic ninh gorngv ninh daaih fu-sux mienh, ninh mv zeiz heuc mienh fu-sux ninh. Ninh zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Ninh gorngv haaix dauh oix zoux gauh hlo jiex, zueiz jienv nyanc wuov dauh fai liuc leiz wuov dauh, zueiz jienv wuov dauh zoux gauh hlo mv zeiz, mv baac yie yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx hnangv fu-sux mienh nor. Lugaa Sou 22 zaang 27 yiemc ninh gorngv, zueiz jienv dauh nyanc haaix zanc ninh zoux hlo oc, bouh ga'naaiv daaih deix zoux gauh faix oc. Mv baac Yesu zoux nyei gong naaic ninh dongh bouh wuov dauh. Yesu gorngv, Yie daaih fu-sux. Sienx Yesu nyei mienh nyei nyungc zeiv naaic yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'7 yiemc. Yie sienx gorngv mbuo yiem jiu-baang haaix dauh hiuv duqv nyiemc Ging-Sou nyei. Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'7 yiemc gorngv, daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Yiem mbuo jiu-baang oc, haaix zanc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, Yesu doz benx baamh mienh, Yesu doz benx baamh mienh oc, mbuo baamz diuc nzung. Yesu zoux nyungc zeiv gorngv taux gorngv daaux nzuonx oc, ninh benx doh mienh caux Zaangc Diex yiem tin-dorngh. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh siev jienv guangc nzengc. Ninh guangc jienv ninh njang-laangc oc. Mbuo mienh waac gorngv, ninh mv guangc jienv ninh benx Tin-Hungh, Singx Dorn. Ninh mv zoux zuiz oc weic naaic. Mv baac ninh zipv nouh nyei fiem-fingx. Ninh nyiemc ganh zoux faix oc, yiem baamh mienh coc mbuo buatc nyei tengx mienh nzaaux zaux. Zipv nouh fiem-fingx daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mienh. Zoux nouh fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh. Corc Yesu hnangv nor zoux oc. Maaih haaix nyungc mbuo gan ninh mienh, sienx ninh mienh, mbuo mv haih zoux oc. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, gong-zoh yiem naaiv buangv nzengc, dauh dauh gong-zoh, dauh dauh fiev Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Yesu nyei bou. Baulo ninh gorngv, yie zoux Yesu nyei bou. Yaakopv gorngv, yie zoux Yesu nyei bou. Bide gorngv, yie zoux Yesu nyei bou. Yu^ndaa gorngv, yie zoux Yesu nyei bou. Zoux Tin-Hungh nyei bou douc kuv fienx, funx benx jaaix jiex nyei. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang naaiv, mbuo mv haiz jiex gorngv taux fin-saeng nyei jauv. Tin-Hungh, Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng oc. Baamh mienh aeqv, zoux bou douc Tin-Hungh kuv fienx hnangv. Yie hiuv duqv mbuo mienh nyei fingx mbuo bou bienh faaux hlang nyei oc. Mv baac mv horpc zuqc hnangv nor. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Yiem naaiv naaic ninh gorngv zoux bou. Yiem mbuo hnamv naaic mbuo mouz laanh jiu-baang mienh, corc mbuo bieqc hnyouv naaic nor, mbuo duqv zoux bou duqv mi'aqv. Mv zuqc hnangv maaih deix mienh jiu-baang gorngv ninh mbuo maaih chairman, maaih wuov dauh jiu-baang ziouv. Yie doqc Ging-Sou nyei mienh oc, yie duqv gorngv maaih nduqc dauh jiu-baang ziouv se heuc Yesu. Yie duqv maaih nduqc dauh dorh jiu-baang mienh se Yesu. Yie duqv maaih nduqc dauh njoux jiu-baang mienh se Yesu. Yie duqv maaih nduqc dauh fin-saeng oc njaaux mbuo, zien-zien haih njaaux mbuo. Yesu gorngv Singx Lingh oix zoux fin-saeng njaaux mbuo. Zeiz mbuo douc Tin-Hungh waac daaih, bun Singx Lingh dorh dongh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec taux mbuo nyei hnyouv daaih, bun Singx Lingh njaaux taux mbuo nyei naaic. Mv gunv mbuo haih zueiz jienv naaiv muangx nyei oc, mv baac corc Singx Lingh mv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo muangx liuz nzuonx mingh mbuo daaih ziangx mi'aqv. Mbuo mv dorh mingh ei jienv zoux, ei jienv longc yiem mbuo nyei maengc, tengx duqv nyungc mbuo. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo oc, yiem mbuo naaiv norm jiu-baang hnangv nor, mouz laanh jiu-baang mienh mbuo bieqc hnyouv yaac hoqc ziex ziex hnyangx gorngv taux gorngv mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei bou naaic, gengh benx longx jiex zoux Tin-Hungh bou, zoux Tin-Hungh nouh naaic, longx jiex nyei fuqv bun taux mbuo. Hnangv oc, yie nzuonx mingh, yie nzuonx seix mingh oc, maaih dauh mienh jangx taux gorngv, Ov, naaic ninh zoux Tin-Hungh bou naaic benx jaaix jiex bun yie. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac, zungv benx jaaix jiex, mv zuqc gorngv benx haaix nyungc fin, benx haaix nyungc saeng. Naaiv mbuo zungv aqc duqv gorngv oc, yaac mv haih gorngv. Corc zoux Yesu nyei bou, zoux Yesu nouh nyei mienh, mbuo gengh longx gorngv mbuo laanh laanh mienh zoux nyungc nyei bou, zoux nyungc nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh fai zoux Tin-Hungh nyei nouh, zoux horpc nyei nouh, zoux horpc nyei bou fai zoux zuiz nyei bou. Meih mbuo haih ginv. Meih mbuo zoux nyei bun cing mbuo zoux haaix nyungc nyei nouh, haaix dauh nyei nouh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, sienx Yesu mienh buatc cing gau fangx oc, gorngv Yesu zoux nouh nyei nyungc zeiv. Yesu bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux nouh nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Yesu njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc zoux nouh hnangv nor zoux. Sienx Yesu nyei mienh hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen nor, mv baac mbuo nyei Ziouv naaic gengh longx gorx, siev maengc weic meih mbuo, hnamv mbuo, cau fiem taux mbuo, goux mbuo, dorh mbuo, liuc leiz mbuo. Dongh nyungc Ziouv nor, mbuo fungc mv oix mbuoqc, mv oix muangx, mv oix zoux nyungc nouh, mv nyungc Ziouv nyei nouh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, meih zoux kuv nyungc zeiv njaaux taux yie mbuo gorngv zoux nouh nyei jauv. Meih doz benx dauh baamh mienh, daaux nzuonx meih maaih nyei nyungc-nyungc, meih siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx. Yie mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, Ziouv zungv daaih daic weic bun yie mbuo duqv ziangh, aqc gorngv bun yie mbuo haih zipv nouh nyei fiem-fingx, zuotc Ziouv nyei nyungc, zuotc Ziouv nyei za'eix ziangh, zuotc Ziouv nyei eix zoux. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh, yie mbuo haiz duqv cing nyei, ih hnoi yie mbuo haih ginv, haih ginv zoux Ziouv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh, fai zoux Ziouv nyei nouh. Yie mbuo ziangh nyei, yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv, meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih zuqc siev meih maengc, meih zuqc daic weic yie mbuo nyei zuiz. Meih mv oix yie mbuo baamz jienv zuiz mingh. Meih oix yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, hoqc linc gan longx zoux cing-nzengc nyei jauv. Sienx Yesu mienh mv zeiz sienx taux, mv baac sienx ei, ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun mbuo haih sienx taux daauh taux mueiz. Liemh maaih hnoi yie mbuo haih duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, bun yie mbuo buangh Ziouv, haiz Ziouv gorngv longx nyei bou bieqc daaih. Mv zeiz gorngv orqv nyei bou yie mbuo mv hiuv duqv meih, leih nqoi yie mbuo. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gengh mengh gorx yiem Matv^taai Sou da'7 zaang, yiem Ko^lin^to Sou da'6 zaang mengh gorx njaaux taux yie mbuo nyei. Zaangc Diex, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv gengh bun yie mbuo maaih qangx ziex nzunc. Yie mbuo zoux zuiz, Ziouv yaac bun qangx yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor, Ziouv aac, tov meih zaah yie nyei hnyouv, mangc gaax maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, maaih haaix nyungc orqv nyei sic. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih goiv yienc, bun yie mbuo haih nyiemc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih guangc deix yie mbuo zoux nyei, liuz bun yie mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei nouh. Weic zuqc Zaangc Diex, yie mbuo nyei Ziouv gengh longx haic. Yie mbuo Ziouv gengh hnamv yie mbuo, yie mbuo Ziouv gengh cau fiem taux yie mbuo, yie mbuo Ziouv gengh ndongc naaiv korv-lienh, yie mbuo Ziouv nyei en gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei en. Corc yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en ndongc naaiv naaic, yie mbuo gengh a'hneiv gorx tiux mingh benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei nouh, benx Ziouv nyei bou. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.